Hi guys. Sa Pilipinas guys, makakita kag nga nga sign guys. Basta naka sa Pilipinas makakita kag nga nga sign. So kinahanglan kana nga sign imo na sunon, makakita din kag nga na oh. Ana. Pedestrian lane. So inganaon na nimo siya guys. Kay kung dili na nimo sunon, dili ka taga Philippines. Imo gina siyang sunon. Follow the rules of the Philippines gid ta. So muni, iparo the rules. Sige, go. Paro the rules ha. Yeah, wata ha. Waton. Paro the rules of the Philippines. Usang pagrabok sa pedestrian lane. So, balik ka buta. Okay, muni, tutorial ha, tutorial. So, pagtabok sa Pilipinas. Magtabok ta. Ilan? Magtabok. Amol. Panawa guys. Unsa niya pagan? Wala mo tiwasan, napad din pito. Ingana magtabok kasi na ingana nga sign. Motoy tutorial, ha? Moto.